Ha lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, miˬ ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 27, 28 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ hu ve g'oˇ peˬ leh nawˬ g'a dawˬ ve cuˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve chaw hui yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Bon uiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ htaꞈ hpawˇ nyi mawˬ kuiˬ aꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, sha hteˇ lonˉ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ, awˬ hoˉ awˬ naˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi, awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le tehꞈ, chi hk'e te nyi mawˬ puiˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ, chaw naˬ gu na-e piˇ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ htaꞈ g'a hu ve g'oˇ peˬ leh nawˬ g'a dawˬ ve cuˇ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. A shu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ e htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ hu uiˍ a ve nawˬ e k'oˆ ve chaw awˬ bon daꞈ jaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ a ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ ve htaꞈ maˇ htawˆ hkanˍ, maˇ yonˍ tehꞈ maˇ k'oˆ law, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve chaw yoˬ. Ngaˬ hu laˇ ve, ngaˬ cuˇ tawˍ laˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ leh te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chaw leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon uiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw aꞈ k'oˆ ve le. Awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ hk'aˇ shehˆ awˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai ve chaw, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chaw, maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ a ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw, awˬ bon uiˍ ve chaw chi oˇ hk'e le ve awˬ bon yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ca na k'o a ciˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ceh ceh jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ bon uiˍ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, oˇ ve chi awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 maˬ, ka naˉ 3 leh 4, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, Heˍbrehˇ yaˇ paˍ ehˉ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve chi ve htaꞈ Pawˇtiˇhpaˍ kaꞈ jawˬ la ve, Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve chi ve htaꞈ htawnˍ hoˉ kaꞈ jawˬ la ve, Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ aꞈ taˍ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ ve shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw Yoˇsehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, yaw a laˇ k'o, gu a laˇ k'o, te a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ leh daꞈ ve tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ leh hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tcuh piˇ ve, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve chaw k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, awˬ bon daꞈ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ tiˉ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tiˉ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ tiˉ na leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ na leh, G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve, chi hk'e le G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la chehˇ ve chaw geh G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ-aw laˇ? Luˬ k'ai shuˆ k'ai chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ maˇ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na maˇ na ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ g'uiˬ-ehˍ maˍ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ bon uiˍ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ, yaw laˇ, tcuh laˇ ve, hkanˍ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇbaˆ mawˇ jeˬ sho k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve. K'o yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ chu tawˆ leh suh la pa neˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha daꞈ ve piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ naˬ tcuh laˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hk'anˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 26 tehꞈ 38 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ chi kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hu leh yaˇ ha paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ awˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh hkanˍ yuˬ g'a ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ htaˇ, hkanˍ yuˬ g'a ve haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'o lehˬ, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ ceˇ. Yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw hk'a paw la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yoˇhanˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ aꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Fiˉliˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˍdiˆ htaꞈ heuˆ ve pa taw, heh hpuiˇ nawˬ, nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ ve kaꞈ te ve k'oˆ leh, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ chi maˍ ve pa taw, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ chi Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ hpeh keu taˍ ve yoˬ. Hpeh haw taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ k'o k'oˆ ve, yaw kuiˬ yaw cawˇ k'o yaw ve, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ a maˇ nyi, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ a nyi leh G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ nyi chehˇ leh naˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kawˆ leh mawꞈ k'aw maˇ ngaˉ leh taꞈ iˉ chehˇ a leh naˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yaw haˆ ve k'o, awˬ bon uiˍ ve chaw maˇ hpehꞈ mehˍ. Bon kanˉ te a kaꞈ, awˬ bon uiˍ ve chaw maˇ hpehꞈ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh te ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui g'aw nyi laˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ aꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a k'o na yuˬ leh te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'awˬ hk'aˆ, awˬ shehˍ lehꞈ maˇ naˉ. Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha hui shaˍ hpaw lonˉ awˬ lawꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve, maˇ g'awˬ hk'aˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e te ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ k'ai, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ tuˉ taˆ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le na yuˬ leh te ve. Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma yuˬ law k'o, nawˬ ve caˇ tuˬ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ caˍ laˇ, iˉ kaˆ ngaˬ taw laˇ, meuꞈ ve kaˆ ve chi ve ponˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, maˇ dawˇ nyi chehˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve hkaoˍmonˇ te veu laˇ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ geuꞈ htaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpehˇ ve Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve. Oˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˆ awˬ nu laiˉ g'aˇ cawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le na yuˬ leh te ve pa taw, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ caˉ leh g'a tuˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:22 awˬ hk'aw lo, nawˬ bon lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ chawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24, 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, yeˬ ve chaw, maˇ paˆ-e ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Bon maˍ 28 ka neˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ awˬ bon uiˍ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ g'a hpehꞈ maˇ heˆ. Awˬ hoˉ naˬ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ law le, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ca taw awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la taˉ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon a pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'awꞈ na yuˬ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ, miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve te leh, meuˇ te puiˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ ve awˬ ceuˬ, hk'a dehꞈ maˇ gu hehˉ taˍ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shiˍ law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ puiˍ taˆ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ leh ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a leh G'uiˬsha awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha henˇ yuˬ puiˉ ve na yuˬ puiˉ ve kanˉ co ca puiˉ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ i ve yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ tuˬ ga laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve toˇ ve yeˬ ve kanˉ te ve k'ai ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ leh loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.